uyahenda uYesu enhlanga. Sizawuthetha ngokwendwa ke namhlanje ukaYesu enhlanga. Uba sisivile sisifundo sokuqala kula chapter yesithathu la verse yokuqala yama kwesixhenxe sixelelwa ngokuwa komuntu phaya. Ukuhendwa kuka-Efa inyoka. Inyoka isithi challenge umyalelo kaThixo. U-Efa wafaka no-Adam. Bavile abanye otata behleka ngelaa xesha uba no-Adam watya. Wafaka no-Adam baphela bengathembekanga ebusweni bukaThixo. Basibona ukuba bahambaze bade bazifihla nangamagqabi. Ngokwenza njalo kwabo saba singenile isono ehlabathini. Kuba xa kunjalo ungawuthobeli umthetho kaThixo ungalawuleki. Uyangenela uThixo athathe indawo. Awuthathe umoya wakho oyingcwele. Awuthathe kuthi umoya wakho oyingcwele. Into ethi ke kuthi namhlanje masingemki kwinyaniso kaThixo. Masingemki kwi-perfect truth kaThixo. Masingathi shift from God. Masingasuki kuThixo. Masingakhethi ubalekela kwisono. Siyeke le nto yiyo yokuthobela uThixo. Masiyahambe ngokwentando kaThixo. Kwakhona kwesesibili isifundo sixelelwa phaya ngebehavior, isimo sikaThixo, isimo sikaYesu. Nokuthobeka kwakhe njengonyana kaThixo. Sinikwa phaya ifoundation okanye sinikwa phaya isiseko ukuze siqonde. Kuba ngelixa isono sasinamandla, kuba sinamandla. Lolu zuko lukaThixo luhlala lulukhulu maxesha onke. Njengokuba sithi uAdam woyiswa kukuthobeka, kodwa uKristu yena woyisa waphumelela. Wangummeli woluntu lonke. Kwakhona kule ivangeli lifundwa apha namhlanje kulapho sixelelwa ke ngokuyeziyena ekwakufuneka uYesu ejongene nazo kumsebenzi awunikwe nguThixo kwimishini yakhe yosindiso, nokuthi thina singabantu simele sithi reflect on our own temptations. Zingenamahluko ke zinjalo kwesikaYesu, kodwa sinikwa ithuba lokuba khe sizijonge okokuba thina sihele kanjani na. Nawe namhlanje sithathe ngokusentanga apho ngathi akukho bomi. Sithathe ngathi usentlango apho kungekho life. Kanti kukhona ubomi. Ngoba ukhesa wangcina amandla kaThixo ophilayo. Ukuba sathi sakungena singene nezilingo kodwa singavumi zisisuse kuThixo. Ukuba singena sityiwa zinyoka ezinobuhlungu masingasisusi kuThixo. Ukuba singena ngeentlungu nezibi ngeli xesha masingavumi ukuba zisisuse kuThixo. Ukuba siyahlaseleka zizinto ngezinto masingavumi ukuba zisisuse kuThixo. Basiyafunda kula ncwadi yaseHebhere isahluko sesine isahlukwana seshumi lesitanu icacisa kakhulu ukuba asinamlindelo mkhulu ungena kuvelana nezibelo zethu. Sinowahendwayo ngento zonke ngokufana nathi.
nazo into ethi ukuwedwa ayikujuli nto nje yi-challenge efuna thina sizikhangele ukuba somelele njani na kwizinto esizikhethela zona nokuthi uThixo akakho kude kodwa unovelwano ungumsizo zazi imeko zabantu bakhe into ethi ke masisondele kuye sifumane inceba yakhe sincedwe nguye ngexesha lokuthi siyeva bakhona kwincwadi yezibhalo iBhayibhile into yokubana abantu abakhulu bakudala bahlangene nokwenda sivile ngoAdamu watya kumthi lokuthe makangatyi kuwo ewazi umyalelo kaThixo sivile ngoAbraham abayele ukubanikele ngonyana wakhe Isake anyusa idini entabeni eMoriya sivile ngoYobi owazi also tempted naye wafelwa ngabantwana wafelwa imfuyo yakhe yonke impilo yakhe yahexeka ubutyebi bemka uSathana wayiwisa yonke into anayo ekhangela ukholo lwakhe kodwa bahlala bewangena amandla kaThixo abavuma ukuwe esondweni yenye ke leyo yendlela yokuvavanya nokomela isikolo lwethu kuba siyabona uAbraham wayenza lento ngokholo kuba lwalungekho bhekebheke ukholo lwakhe lwayeka lumo umthetho ukholo lwakhe apha ke namhlanje kule vangeli kusenza kokuba uYesu ebhaptizwe umlambi Yordani kwabonakala umangaliso phaya wenyuka kwa-oke emanzini avuleka amazulu kuye wambona umoya kaThixo sihla njengehobe phezu kwakhe kulapho laphuma ilizwi emazulwini lisithi lo unyana wami ontanga endikholisiweyo nguye yaze yaqinisekiswa i-identity nemission kaYesu watyhilwa kuluntu lonke watyhilwa njengoTrinity uyise unyana nomoya oyingcwele waza wavuya uThixo ngentobeko kaYesu themba ke enyusiwe ngumoya oyingcwele wasiwe entlango njengokuba sisitsho namhlanje kusentlango ukuba ahendwe ngumtyholi wazila ukutya 40 days and 40 nights walamba waze wafika umyeni kuye wathi ukuba ungunyana kaThixo jika lamantla bezizonka uthi ke yena kubhaliwe kwathiwa akaphili ngasonka sodwa umuntu kodwa uphila ngamazonke aphuma emlonyeni kaThixo sibona uThixo uYesu Kristu apha esenza lento ayithethayo engenzeli into engafuni praise yabantu kodwa wenza ukulungisa ukuze kuzukise uThixo kuba kulo lonke ixesha lokuhendwa kwakhe kubonakala ukuba ngokwenene ungunyana kaThixo kubonakala ukuba unakho umoyisa uSathana nemikhwa yakhe ncwadi yeDeuteronomy 8 verse 2 uthi uze uyikhumbule yonke indlela akuhambise ngayo uYehova uThixo wakho ukuza kuthobe ukuza kulinge akwazi ukusenhlizweni yakho nto leyo ethi xa wayethumela uIsrayeli entabeni entlango emenda wayefuna ukuyazi ukuba uza kumthwabela na kungoko ke namhlanje kufuneka sazi ukuba nathi sizohendwa kwaye kufuneka sihlale siready kufuneka sihlale siphaphile we have to be alert ngokokuba singaphili ngasonka sodwa sibeke impilo yomoya ngaphezu kwezenyama izinto Pawulos phakula ncwadi yabaseRoma khona indawo ethi phaya akukho kugwetywa
kwaba kumoya. Ngoko ke thina we need ukunyamekela ezomoya izinto. Sicele kuThixo, simelane nazo temptations ukuze sakuwela kuzo iziyendo asinika amandla okokuba sihlale somelele, sihlale sistrong. Asikhumbule ukuba lo mtholi unguSathana wayengu-Efe emyezweni. Ngoku uyengu Yesu enhlala. Masikhumbule ukuba uSathana lo akayofeyika uSathana ngoba yingelosi eyawayo uSathana. Akayosimbolo nje, kakho symbolic uSathana ureal. Ureal uSathana ndakayeka ukulwa nabo bathobela uThixo. Usoloko emile ezama ukuba siphile ngendlela ethandwa nguye. Usoloko emile efuna siphile ngendlela zakhe, sibuye kwindlela zikaThixo. Libele ukuba sikhonza uThixo ophilayo, sikhonza uThixo olawulayo, sikhonza uThixo oyakulawula nje kube sekupheleni. Noxa mnyamezele nje emnyanzela ukuba eme elikhokhoyini letempile athi makaziphose ezantsi, umile yena uthi kubhaliwe kwaThixo. Kwaye akanikezeli uYesu Kristu ngoba ukhe wanikezela, uyazi uba lingatshintshi icebo likaThixo. Lingatshintshi icebo likaThixo lokokuba sifele. Lingatshintsha icebo likaThixo ukuba lilahleke ukuze izono zethu zingaxolele. Kwaye besingekhe sibe nobomi naphakade. Into ethi ke masilumke uSathana angayibloki indlela yethu noThixo. Makangayivaleli injongo kaThixo yobomi bethu. Ngoko ke xa sihendwa masilandele. Ngoba olu lukaYesu uhendo lusibonisa ukuba wayengenasono. Kodwa ngamandla omoya kaThixo wajongana nayo yonke imeko akanikezela. Akazange athi give in uYesu Kristu ethi lonto masingamvumeli uSathana asisebenzise. Masikhumbule ukuba ukuyendwa ayisosono, kodwa thina sobe siyona xa sinikezela singamthobeli uThixo. Okwesibini, lo mhendi unguSathana wathi wajonga kwimiba emithathu, wajongana neemfuno zenyama, wajongana nezinto esinazo, meaning our possessions, wajongana nepower, wajongana nokuzingca, meaning pride. Kuyo yonke le nto uYesu never gave up. Nangoku akukho nto angayaziyo ngathi nesijongene nayo. Kwaye unakho ukusinceda kwiingxaki zethu. Ngoko ke xa uhendwa ziphi ithuba and make a turnaround. Ujonge kuye, fumana amandla. Sibona uYesu namhlanje olambileyo, onxaniweyo enyameni, kodwa akakhethi kusebenzisa amandla akhe anawo ukuze anelise izidingo zenyama. Divine power yakhe uyibeke ecaleni. Kodwa indlala nokutya kumnandi mos siyakwazi, but timing yayirong. Yesu zange aye entlango for ukutya, he went there to fast. Zange aye phaya for ukutya, waya phaa to fast. So ezinikele njalo uYesu ukuze ajongane nobuntu ngokupheleleyo, akawasebenzisa amandla wanikwe nguThixo ukuba jika amatye abezizonke. Kodwa wayazi imishini yakhe kukuba makayokuzila, afasta. Wahlanganisa, akavuma ukuhendwa ngoba elazi ilizwi likaThixo enobomi ngalo. Akalazi nje kodwa elithobela. Athi uPawulos kulaa ncwadi yabase-Efese, yamkeleni isigcina-ntloko sosindiso nalo ikrele lomoya, ngoba ukulo nomtyholi sixhomekeke kumandla kaKristu, sinamathele kwisikrweqe sakhe. Into ethetha ukuthi masifunde ilizwi lakhe silithobele ukuze sisinde kuhlaselo
uhlaselo lomtshoni. Masirayeli entlango adinwa afikelela ukukhokhela izithixo. Abuyesu engagobi ke yena kwezo zinto. Abuyesu engatsalwa na imali. Abuyesu engatsalwa na iphina iforce ecimbini amandla. Abuyesu engatsalwa nazo isihlobo nakakade. Umameli ilizwi likaThixo. Mhlawumbi nathi sikhona izinto ezisendayo ukuze sikwazi ukwanelisa ininzi zethu ngendlela engeyiyo. Mhlawumbi bantwana bami, you go for adultery before marriage. Mhlawumbi nathi siyakukutya sikube ukutya sibe sanelisa izidingo zethu. Sibe sisanelisa izidingo zikaThixo ngendlela engeyiyo. Khumbula zonke izinto endizithethayo zinganhle zibe zilungile, kodwa uThixo ufuna wena uzanelise ngendlela elungileyo nangexesha elililo. Thina singavumi ke ukuhendeka sisebenzisa amandla esinawo ufike sisithi ndingawuphezulu kunobani, ufuna umuntu overpower ubani, ufune uthi dominate wena. Masazikuba naye nabani na owenza njalo akanguThixo. Masazi into bawenza njalo unguSathana ngento. Masazi balo wenza njalo unguye umtholi ngento. Yena uThixo wethu usinika umsebenzi asinike ngentobeko sisonke. Ekugqibeleni ke asimbone uYesu engunyana othembekileyo. Asimbone uYesu engunyana ongavumanga ukwena. Asimbone njengoYesu owazinikela kuyise ebonisa intobeko. Akavuma ukusuka kuThixo wakhe. Njengoba siboniswa kule ncwadi yezithilelo isahluko sesibili sahlukwana sesiqhelo ukuba siyamthobela siyaboyisa sibe ne-rewards everlasting life esothi siyifumane. Uthi phaya lo woyisayo ndiyakumnika ukuthi adle kumthobo ophakathi kweparadesi. Into ethi namhlanje masithembe umoya ongcwele ukuba unako ukusiqhubela entlango sibone izinto ezizosiqinisa kukholo nentobeko sibuye kwisono. Mawananele amazwi ngoku nangonaphakade. Amen.